Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc riu e. Sei hei ni Ravguangc lat ta tarina, sei katuang taanv tinmei azuh nai sini, mi tuang minute ruh bu na hei thu, ai ningting bunloumei hei, zauc ningting bammei nunc guay khou Kaipouc Ravguangc rui bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu, kum salou ni e. Kumna ai sei meic guayna khou sa tualou nimei tuang lat bam hei, used to Christian, kanamv swmei Christian, kumbammei naamv e the. Aniu kanamv khou sw bammei tuang Christian pey nai e tw tuang e. Ndau aniu kanamv swmei tuang Christian sw mak khang aniu sw khou twmei hei duina salou ni e. Ai hei college ta bammei ganv khou rui, akaina pui khat khat ti Assam khou mi lou bammei khat nai e. CRPF camp khou group centre daihmei khat naimei khou tei, mi khou tei ai hei kadang khou gut rau lou the, asei nganvna gut bam di e, tingkum suina padeih panguh the. Kumna gut rey liangmei tuang CRPF khou camp lungc khou gut nimei khou tei, alungning khou kaniw ti hei pingmei, rawmei, kaniw khou hei meic khang lat hei sa pat khang mpeyna rawmei khat naina kaniw ta regard swmei tu kani. Tiki tu sei hei tingkum tingsangna ngang liang kanei, kathumh, padeih, panguh, asei hei how chaba thau rau pi ganv khou alungning khou kaniw ti uskit dat mak khe na, kaniw guay ti thuduak dat mak khe na. Kumna kadaw kadaw nunc tei na ngang lana gutmei ganv khou, kaniw tuang thiak hei gari tei thau kaning lana, direct tan nuhmei thau kaning na ding dat ni di, mi tang khou entry sw puni. Entry sw khang guang datmei ganv khou, mui thangc tat nina, khou kai thangc tat nina, khoutei ai tingkum sui bu mi twn ni kum tat bam tuang de the. Khoutei aniu agi thau khwan e. Aniu hei ganv khat ti hei how chaba thaumei ganv khou, kalam khat khou thay thaumei ganv khou, aniu hei ningthuk mak tuang, aniu lungning khou kadat datmei ram de, tarumei tuang lungning aniu khou mak tuang. Mi hei maansei tuang lulung, aniu how rey khou thu, ganv khat ti hei, as uza, alei pastor, pastor kathan guang rey khou tu khou ni, namni nang tuang murup ariu rey khou tu khou ni, ta atuang tenant bara bammei nunc guay hei ne, guang rey khou thu, ganv tu gaymei san gut puni, lat khou gut zip thau e thei, good morning, ariu gut, ariulou e thei, tingsangmei, tabui tuang ndimei, tingsangmei, khat khat tian tammei, aniu mi hei maansei tuang riak, maansei tuang nature pi za the twna ning e. Kumna ganv khat pu hei na kamang hei laguangna kamei nruai the tw sa e. Kamang nim guang rey pi nunc tei thu kakuan khou lou bam de, kamei how ping tuang, kahi ping tuang. Ti kamang tei laguang lana nruai sang, sang sang kamei how chaba guang rap pu khou, how kanamv sw guang rap pu mei tuang kamang tei kamei ping dat mak khe na. Neih khat rui kabaanc ham guang rui na kamang ti hei kahina palup thaumei ganv khou kamang rui na kata sianlou e, kailou e. Mi hei the ti tuang e, aniu Christian tuang panty khou ne, kanamv swmei, chaba guangmei, ndimei. Kummei zaeng khou rui na sei, Paul rui na Timothy khou hylou kamei tuang, katiulou kamei tuang lat bam khou tei ai meic guayna khou kumna share swlou ni tuang e. Mi kiu thu, nkhamhmei tuang ganv khou Paul rui na Timothy khou sa e, First Timothy padeih tuang akhat khou rui na kanei khou ta pa kei the. Kum twn hylou e. Nkhamhpui ganv khou meic ganv sa thu lwmmei mpatlouna, huatmei bumaengc nunc lat khou khatni ravsic nunc tuang riakdin khou lung gut tat kan puni twna Bumaengc rui nthanna salou the. Kaneimei khou, mi kumhmei latdyn guay hei kaniw tuang nkhuay nzih thaymei lungning tei, mei rav hangmei ntan rui kabi ndiloumei, saramhmei meic guatmei nunc tei rui ndi the. Saramhmei meic guatmei kandih tuang ningting pumtan sin dui sina lungc gay sin thu, naina bammei nunc guay tei Ravguangc tuang riakdin nchumhmei tuang latkaeng ti hei zay mbe lana, maansei guay tuang lungning ta tei tii ndilou puni e, sei tii ndilou puni the. Mi ganv ki nang lungc tow khou guangpui ganv khou nang chariak thay o de. Asei aniu Christian tuang panty khou zauc e thei, tingmik pum Bible tuang latkaeng hei sw bam tina, Sunday pum ravkai hei ku bam tina, kalum bam tina, aniu guay ram kaguayna ndi thena, kanamv sw thena, used to Christian sw the ki tuang e, kanamv tuang Christian. Kum zaeng khou asei mi tuang mbaanv kandih tuang riakdin simei, maansei tuang lungning nkhuay nzih lungning thaymei ti hei, kandih tuang ningting pumtan sin dui silan, kandih tuang Seitaan rui na aniu tuang lungning khou simei rui kasiam tii padiklouna tingbiang khang, Ravguangc kazanna tindi khang sw bammei ti hei aniu thay rap thay khang nai e tuang e. Ravguangc tuang lat rui sw dat nimei kha kahaw dat mak khe na ndi thena aniu hei. Lat khou kamang rui pu rui thau rey khou tu kamang ta ting hak tuang, tingsaengmei, kamei hei chaba guangmei, ndimei, ndimei. Ai rui na CRPF kang khou gu rey khou tu ping hakmei gut tuang, raw hakmei gut tuang, gu sangmei, chabamei, gu sangmei, chabamei. Kaniw ting khamlou ta ala gi thau ra. Aniu tuang Christian tuang panty khou tei hei tei e zemei. Jisu Khrista tei how gay lang, sw gay lang, aniu ndi the chaba the. Rav kalum bammei tu kanam ni the ta, tu e ni. Rav kalum bammei tu apu apou hak rui kalum bam, aniu kalum bammei nam, aniu kanam swna kalum bam ta. Aniu hei first generation Christian tu ra kalak kai ni ning e. Third, second, third tuang generation Christian di the. Apu apou khou rui kalum bammei tei kanam sa aniu hei kalummei na. Sa aniu suaihiam kathan la khang twmei hei aniu kalummei ganv lungning khou gutmei ra e tu. Kanam sw ta. Ravkai ta kalum bammei tu kai ta kalum, aniu ta kalum bammei nam tei kalum di luai the ta. Ni, ravkai ku dam mak sin lu the. Rey khou ravkai ku guang dimei thu. Ravkai kumei kanam sw ku bammei nai e tu. Ai, kabam bai khang taloumei ganv khou how e sei, Dimapur khou ni base sw bammei ganv khou, Muslimmei nunc guay ta zaucloumei ganv khou. O, kaniw hei, kaniw riang tu tat thuk ding e ni. Kaniw hei kanam thu ram mana mi, it is must, athau de sw ni tuang de twmei hei kaniw sw e twmei how e. Kaniw business dukan twmei nsin de. Ti pung ruh na kha kari pung nei, baro. Kummei kak khou tei kaniw tuang dukan guay di mbang ngam puni di. Kaniw guay di kaniw tuang masjid, kaniw tuang ravkai thangc tei, rav kalum thangc tat puni. Dai bam ni thiammei tabui mani dukan bang ngam puni di. Kaniw guay kalum ravkai kumei, kaniw tuang ravkai kumei ti hei thu, kanam ram makna. Mi hei Ravguangc tuang latdanv e. Akhang asei ai ta lana suaihiam kathan la ni de twna. Muslimmei tuang panty khou aniu khou e tuang. Kumna aniu kanam swna ravkai kumei ku ri khou tuang e. Kanam sw e tei di Ravguangc tuang suaihiam laa tow ngam mak e. Thowkumhmei rui kalummei hei kanam di the, aniu ndi bam the na. Timei khou lani kha khou kalum nang guay ti luai ta. Na khwan thau khou ri kum tin pha khou kalumlou kan the kasa sw luai e kasa bammei nai. Aniu guay hei ram guay ni hei kanam sw the. Kalummei di ningthukna la mak ge na aniu. Kalummei hei pumtan e twmei aniu lai nai. Kalum mak ge di aniu pumtan mak khe. Kalummei hei asei aniu amu nuh makmei, bumaengh tuang panty khou thiu laa laa bam tuang e ti tuang e. Aniu hapchang khou sei ai ringcna bammei thiu laa laa bam na ring bam tuang e ti tuang e. Bumaengh tuang panty khou ni kalummei hei aniu thiu laa laa bam tuang the ti tuang e. Aniu hapchang tuang panty khou thiu laa laa mak ge di theimei tuang, bumaengh tuang panty khou ni thiu laa laa mak ge di thei tini. Thiu laa kei tabui tuang cho, thiu laa laa bam tu kalum bammei hei aniu thiu laa laa bam tuang the tini. Kanam swna khou aniu kalum ri khou tuang. Aniu Bible khou zauc e thei iconic man of prayer twna sa e. Maansei guay how lang lak lana how, howloumei, how nuhmei, howmei Daniel dungc aniu mei gay thay ding cho. Kamei hei tingmei khou kalum lang kathumh tu compulsory, kamei hei kalum puni. Even kamei kata persecution ryanramei katuakmei kakhang raiziumei tuang thang bammei tuang ding hu how nganvna kamei kalummei pu e tw sa. Kumzaeng khou asei aniu ravkai kum tu kanam di thena ku ri khou, kalummei tu apu apou hak kari kalum bammei nam di thena nang kalum ri. Suaihiam kathan laa tow khang, nang khang pumtan kathan laa tow khang, ningting kathan laa tow khang, nang rui laa nina tamna bammei ta laa tow khang, asei hei na fresh, kanam na makmei ravkai ku kalum suaihiam laa tow puni tw tuang e. Thowkumhmei rui sei hei tai ti tei mak si nu the, rey khou rui na kati guangmei nam ti tai khou. Kumna kan sa rui na tai thu, Moses tuang ganv khou, kaziak latdanv khou, Israel nunc guay ta tiu, tii bam nuhmei ti tuang de. Hei na aniu ndi guangmei tuang, thau rey khou Christian sw pat reymei nunc guay Ravguangc khang tii patmei kani mpeyna ningthukna tii kani. Ai alau kang loumei ganv khou, even ravkai kum guangmei guay tei thingkhan khat kakhan tum guang la phay kaduailoumei ganv khou tingkum khou hei feet ruh nsi tuang thingpang rey khou nai bam e. Tii patmei hei kaniw nthukna na khou, tiki taw Christian sw sa guang tiki tai sin ti tei mak si nu the, ndi tuang aniu hei. Moses ganv khou tuang latdanv de. Moses hu khou rui tai ti e twmei aniu meic gayna proof nai. Genesis 14 tuang nsui khou zauc e thei, Abraham rui na Melchizedek khang kamei le rih khou rui asut guangmei tuang, rih khou rui lou guangmei tuang puat, syan dui na ramei khiukhing kasa kaphut tuang ruh dam tei Melchizedek khang Abraham rui tai hei tii rey lian kamei tei aniu how e tw tuang e. Kumna ganv sa rui na anti khou direct tai tiu tw samei. Guay, direct tai tiu twmei tuang thu nang pa tow ngam nuh e. Kummei tiki tai tii bam de twmei tuang proof hei pey nai. Luk 18 tuang 12 khou tei zauc e thei, tax collector rui sa kan e, ai hapta khou, nit dat kha khou, mun thiang liang kanei e. Kumna atuang position, akhou rui guangmei khiukhing, syan dui syan lan, kiluai thau ruai, akhou lungc patmei tuang guay hei ai nang khang ruh dam tii e. Ai ruh dam tii di cho. That means, tai thei, khou tei tii bam de na compulsory swna. Hei tang khou rui kaneimei Matthew 23 tuang 23, Pharisimei nunc guay rui na sw kam khou tei, kaniw hei gaylwn di sw de, kaniw lungning sing tu thu ramei, tiki tai thu kaniw maruai, maki khom, bakhuat, Samei tu kai nganvmei tuang, tai nganvna kaniw tii de sa na, Pharisimei nunc guay hei. Mi rui dinmei thu, tithe hei compulsory swna kaniw tii bam tei ne twmei how e si tuang e. Hei na ram mana, Second Corinthians sakiu tuang 6 khou rui kabang kapa kai the. Macedonianmei nunc guay hei ni kaniw tiipatmei ram tiipat hei, tiipat chuyna tiipat tiki, Ravguangc rui kaniw khang suaihiamlou datna, kaniw tuang panty tei suaihiam gayna lungc tow kan e, tiipatmei tuang suaihiam laa tow kan e twmei ni guay how e. Kum zaeng khou sei, ganvsa kummei rui na, ravkai kum nu kanam di thena ku bam e, kalummei thu kanam di thena ku bam, kalum bam e. Ganvsa rui tai tiimei tu tii dat mak sin nuh the, tii bammei nam di the rey khou rui. Anyway, Christian sw sang guangmei ganv khou, ndi guangmei tuang Christian ni sw the tuang e. Kum zaeng khou sei, nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, kanam swmei tuang aniu Christian sw rui khou tw tuang e. Kanam swmei tuang Christian sw bammei tei thu aniu Ravguangc tuang suaihiam laa tow ngam mak ge. Tingmei pum kathanc swna, suaihiam kathanc laa tow khang, suaihiam kathanc kathanc tei aniu laa tow khang sw ni de tw tuang e. Ntanmei rav hangna kabih ndiloumei tuang panty khou lungc bammei thu, mi tuang mbaanv kandih tuang saramei, meic guatmei, latruan aniu khou tuang panty khou kum dat mak sin nuh the, tai tii dat mak sin nuh the. Sa bammei la guay tei nang piu na tat gut de thu, aniu suaihiam laa tow ngam mak ge tw tuang e. Asei Christian mei tuang lwnlung, namei the churches guay tuang lwnlung hei kum bo. Christian hei sw sang guangmei rana the. Ganvsa rui na Golden Jubilee guang, Silver Jubilee tu luai ngam de niu. Kabam gay tha, Golden Jubilee luai the, Platinum luai the, Centenary luai the, tingkum phay phay tatmei tuang Christian rana the sei zaucna bammei na. Thowkumhmei church na Passover nganvna sw kamei nai the. Aniu Christian hei sw sang guangmei tuang Christian sin di the ti tuang e. Kummei tiki sei hei aniu khou ndi tuang, ntan rui na meic rav hangna kabih ndi tuang kamei tuang zanc tei kumna kabah thay mak tuang. Kuakloumei ma, nam bak chui, church bak chui, ramhmei thei aniu khou swluai sw tiatmei rui padik. Mi hei aniu ndimei tuang Christian sw sang guang tiki, kala daw ai sipai kiam khou, gurey khou tu ping hak rav hak, gu sangmei, chabamei, gu sangmei, chabamei, ndi para. Aniu Christian tuang panty khou ne, nang asei Jisu Khrista ti hei, thay sang, how sang, sw gay, how gay guang rap pwkhou, aniu guay tuang panty hei ndi kani the thu, aniu suai the ti tuang e. Ndimei nunc sw rui khou, kanam di the tw bammei tuang Christian tei thu, tingkauh guang ngam mak ge tw sa di. Kalingmei tuang Christian swna, sensitive swmei tuang Christian sw de tuang e. Dull swmei ram ni ndimei tuang Christian sw bammei tei thu aniu suaihiam laa tow ngam mak ge, tingkauh guang ngam tuang e. Asei nang ndi bammei tuang zanc tei suai mak nina kamei kuang kummei ganv khou nang kabah thay ni tu. Asei ndi the, nang ni kha mphang bak kan the. Tiki nang asei mphang bammei tei thu, nang sensitive sw bammei tei thu, thei thangc nang tingsaengzaeng aniu tuang panty khou neihla zaeng gaymei tuang suaihiam tei laa tow ni lungc puni e. Nang zaucna bammei guay khou sei aniu ndimei tuang used to, kanam swmei tuang Christian tei sw rui khou kummei tiki, asei tingmei kathanc Ravguangc rui aniu zip thau dat rana, suaihiam kathanc, tingmei pum kathanc tang tana kanam tei ram makmei tuang Christian swna suaihiam laa towmei nunc sw khou tw. Kariatloumei tuang sei zaucna bammei guay khou kaipouc Ravguangc ni mbu tuang suaihiam tiilou sw kan tho. Amen.